Aru ekbar notun update loi kena ahise de, Alto 800 LXI 2013 model ase de. AS10 number ase, Assam number. Sai lobi gari tu, look sabi, bhal ase gari tu. Etu Dimapur 3 mile phale pabo. Gari tu bhal ase de. Apni khan loise koile contact kori lobi phot. Sabi seat cover khan, ali age laga seat cover tu olop crack ase, aru piche laga tu bhal ase de. Sabi, gari tu looks ekdom bhal ase. Apni khan loise koile phot contact kori lobi. Etu olop din piche te notun update ahise. Gari tu new looks banaise de tai, khorcha kori kena. Light bi 16, 18 laga light halise de. Bumper bi new looks halise, engine sabi ekdom fresh ase, apron tu ekdom tip top ase. Engine bi sabi fresh ase. Eta tok engine khula nai. Etu sabi apron bi fresh ase pura. Gari tu Dimapur 3 mile phale pabo, 3 mile, 2.5 mile etu bitor te ase gari. Apni khan loise koile contact number dibo, apni khan phot contact kori lobi. Sabi, biya nohoi. Sabole bi sundor ase gari. Phot contact koribi, ahi kena gari tu channel tu subscribe kori dibi.